Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqina wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Banyak-banyak kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Di subuh yang mulia, di subuh yang berbahagia ini kita diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Dipanjangkannya umur, sehat walafiat diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, iman yang kuat, diberikan kekuatan anggota badan sehingga kita bisa melangkahkan kaki, mengayunkan tangan menuju masjid yang kita cintai ini. Sama-sama tujuannya ialah hanya melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, mencari ridha Allah Subhanahu wa taala ialah dengan cara melaksanakan yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, ialah melaksanakan sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Mudah-mudahan semua amal yang kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala menjadikan sebab hidup kita beruntung dunia wal akhirah, menjadi sebab kita ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala hamba yang wujud mentaati Allah Subhanahu wa taala dan mendapat terus rahmat Allah Subhanahu wa taala hingga kita ke akhir hayat kita. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di minggu-minggu yang lalu kita menyebutkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang alamat tanda orang-orang yang beruntung dunia wal akhirah. Banyak Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tanda-tandanya, tanda-tanda keberuntungan seorang hamba di dunia dan insya Allah akan mendapat keberuntungan terus sampai ke akhirat. Di antaranya semalam makanan yang dimakannya halal, senang duduk di majelis-majelis ilmu, dan selalu dia melaksanakan sembahyang berjamaah bersama imam. Kemudian ada lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebutkan tanda orang yang beruntung di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Artinya kalau kita ingin mendapat keberuntungan daripada Allah Subhanahu wa taala, dunia selamat, akhirat selamat, masuk surga bighairi hisab, itu keberuntungan ngarannya. Maka ada alamat-alamat, tanda-tanda, dan tandanya banyak supaya kita ada sabuting barang ada tabuat luar biasa sudah. Suka menuntut ilmu terus misalnya, itu sudah tanda sudah. Di mana ada orang belajaran, di mana ada orang pengajian, hati kita ini selalu dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk duduk di majelis ilmu tadi. Itu satu daripada tanda-tanda yang banyak orang itu akan mendapat keberuntungan dunia akhirat. Ada juga orang tuh ketujuh sembahyang berjamaah, zuhur, asar, maghrib, isya, ada nang subuh aja misalnya, tapi dia selalu berjamaah terus. Ini jangan dihina-hina lagi orang itu sudah, karena dia sudah ada satu cabang mendapat alamat daripada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, tanda orang yang beruntung tadi. Bahkan ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ra'aitumur rajula yulazimul masjid fashhidu lahu bil iman." Apabila kamu melihat seseorang nang mulazamah, nang terus-menerus ada di masjid, artinya selalu sembahyang berjamaah, telah ada aja orang tadi itu, maka saksikanlah aja Nabi. Saksikanlah dia adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi maka ya jalan tadi bila kita kawa duduk di majelis ilmu, kawa sembahyang itu disyukuri aja lawan Allah Subhanahu wa taala. Tinggal minta istiqamah, minta husnul khatimah aja lagi lawan Allah Subhanahu wa taala.
Kemudian ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alamatus sa'adati arba'atun pulang. Tanda orang yang mendapat keberuntungan daripada Allah Subhanahu wa taala, orang ini dasar untung ya Nabi kita. Ya tadi apa ngarannya untung mungkin ya. Ada pulang untungnya berapa kali, setiap kali ini sudah disambut untung terus kita ya. Zikru dzunubil madiyati. Alamat orang yang mendapat keuntungan menurut Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Nabi ini menyambat untung ya Allah tuh untung bujur tuh. Nabi itu beruntung ikam dasar untung, itu dasar bujur pecangan nyaman kita sudah. Nah, dunia dan akan membawa kepada akhirat. Tapi dan Nabi kita rugi ikam, rugi itu bang sudah. Allah Ta'ala misalnya makinnya dalam Quran ada alamat-alamat kerugian, rugi ya Tuhan, minal khasirin, itu daripada rugi, itu pada bacangan beruntung itu sudah. Kayak apa aja kita gawian yang kelihatannya pindah bagus, tapi bila Nabi memandangkan rugi, Allah Ta'ala memandangkan rugi, celaka itu aja sudah, celaka kita. Nah maka kita cari kayak apa supaya kita ini untung dunia akhirat. Nah, ya, masa kita hendak rugi, masa kita hendak jadi orang yang dicelakakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama ujar Nabi kita, zikru dzunubil madiyati. Dia selalu mengingat-ingat akan dosanya yang telah lalu, kegenangan terus, sehingga ini kadang menambah-nambah lagi sudah. Hendak menggawi ini menggawi dosa, astagfirullah dulu aku suah juga gawe ini sudah. Nang dahulu kan belum tentu lagi tak hapus lagi. Nang dahulu belum tentu terampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya karena ingat terus lawan dosanya tadi, banyak dia beristighfar lawan Allah Subhanahu wa taala. Kadawani lagi sudah menggawi dosa nang nomor 2, nomor 3, nomor 4. Kadang-kadang kita sekali-kali ya Bapak aju aja. Ayo akhirnya Tuhan Maha Pengampun juga aja. Ya Allah taala tuh ya guru ngarai kalau sudah Tuhan tuh Ghafur Rahim. Lain kayak kita manusia ngalih urusan. Ayo harap apa aja. Nah, akhirnya ia pulang. Umpat pulang kena. Mau ulangi pulang misalnya. Kada ingat lagi nang dahulu aja belum tentu lagi diampuni oleh Allah taala. Inya nama ulah Tuhan itu kada maampuni itu ya tadi. Menganggap Allah taala itu maampuni aja. Meremehkan dosa ngarannya. Nama intingakan dosa. Tapi kalau orang itu sekali menggawi dosa, ingat lawan dosa, beristighfar, menangis, beribadah, bujur-bujur macam-macam, itu bisa menghilangkan dosanya. Dia apa ya? Al hasanatu tuzhibna sayiat gitu. Al hasanat, kebaikan-kebaikan itu menghapus segala kejahatan-kejahatan. Digawinya kebaikan-kebaikan, tapi yang ngarannya manusia ini terkadang lupa pulang misalnya. Ada kada ingatnya. Tapi ibadahnya pula itu ada harapan-harapan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, anak tahu kita ini apakah kita ini termasuk orang yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beruntung atau kada kita ini ketujuh kada mengingatkan dosa-dosa yang telah digawinya itu. Lewat satu tempat misalnya, astagfirullahaladzim, di situ suatu malam mencium bini orang ya. Nah, ingat di hati ini kadang beristighfar lewat situnya kadang ingat lah mudah apa aja kita tulah rasa menyesal macam-macam. Lewat di tempat maksiat di manakah misalnya, kadang ini jalan ke situ lagi sudah kenapa yuk di situ pernah terjadi dosa yang telah kita gawe. Sekali aja dahulu misalnya ingat harus sehingga kedua lagi mau ulangi di situ lagi sudah. Bahkan di talak 3-nya tempatnya tadi lagi aku situ sudah. Kenapa guru jangan mengapin kadang mas itu. Pokoknya dosa jangan piknikan ke situ. Nah, ingat di situ ada sesuatu dulu. Ada di higa jembatan manakah, di pelataran manakah misalnya ada menggawi satu dosa misalnya. Sehingga ini kada akun lagi mau ulangi di situ lagi sudah. Nah, ini mengalamatakan, ini menandakan Nabi kita adalah orang itu mendapat keberuntungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Artinya bukan menyebut-nyebut dosa itu menyambat-nyambat dosa, ada artinya kada lagi mengulangi. Ditutupnya sudah.
ingat terus lawan dosanya di hatinya nih, sehingga inya kada lagi maulangi, banyak ibadahnya, banyak istighfarnya. Kenapa ya? Karena inya takutan kalau dosa nang digawinya itu belum terampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini yang pertama ujian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, orang yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapat keberuntungan itu wanisyanul hasanatil madiyati. Lupa ia akan kebaikan-kebaikan nang telah digawinya. Hasanatil madiyah, kebaikan nang telah lalu. Kada bisa inya menyebut-nyebut, kada bisa inya napa ingat-ingatakan macam-macam tuh taulah. Nang di berapa itu, nang di kandangan, nang di anu tuh aku tahu lah tuh aja. Di nggak bilang no, disambat terus. Nah kayaknya timbul syaitan di situ. Karena Tuhan syaitan itu pian alim pada kita nih. Nya syaitan itunya parak lagi lawan Tuhan dahulunya tuh. Nah, jadi lalu apabila kita ini tersalah, inya tahu benar jalur-jalur menghancurkan amaliyah kita itu. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal azza, ujar Tuhan. Jangan engkau batalkan, jangan engkau hancurkan sedekah kamu itu dengan menyebut-nyebut dan menyakiti. Nah, kita ini kadang-kadang tuh ya tadi menyambat kebaikan kita tadi Tuhan. Itu penyakit nang ditiupakan oleh syaitan kepada orang nang selalu berbuat kebaikan. Bagus berbuat baik itu bagus benar, dan itu memang tanda orang beruntung sudah. Yalah, sembahyang berjamaah, makanannya bagus, kemudian pulang apa pokoknya kebaikannya orang tahu barataan cukup Allah Ta'ala. Jadi orang menyambut kebaikan si anu tuh bagus, si anu bagus, alhamdulillah. Itu busyral ajilah janabi, kegembiraan yang didahulukan oleh Allah Ta'ala, dikirimkan Tuhan berdahulu 1% barang diberi Tuhan, sehingga orang tuh menyebut kebaikan kita. Jadi kita alhamdulillah. Yang penting kita jangan menyebut-nyebut, orang marah menyambat. Ya dahulu ada seorang ulama yang bernama Al-Habib Abdul Al-Haddad, didatangi orang sugih. Orang sugihnya datang, bro, ulun ada guru niat anak mula masjid. Alhamdulillah, jauh bagus mana itu tuh niat ikam luar biasa itu. Duitnya adakah sudah? Ini sudah siap sudah. Ada perlu minta sumbangan di lain, aku aja cukup aja sudah. Nah, jadi Imam Abdul Al-Haddad, aku bertakon lawan ben, ikhlas lah ikam lah kira-kira lah. Sudah ikhlas kada kira-kira duitnya ikam 1 miliar misalnya, itu masih paling bagus kita diulah. Nah, siap pada ikhlas lah ikam di hati lah. Nggih, sudah ulun nyatakan dan ulun ikhlasakan sudah berdoa. Pokoknya duit itu bini ulun pun juga segala keluarga ulun sudah menyatakan duit itu gasan mula masjid. Kada digenang lagi sudah, pokoknya kada lagi sudah itu sudah. Ulun beriakan lawan masjid sudah. Nah, lalu ujar si Al-Imam Al-Haddad nih, amun bujur-bujur ikam ikhlas amun bertakon ikam. Seandainya masjid kina itu tuntung diulah orang 2 tahun 3 tahun bujur-bujur bagus masjidnya, pinggir jalan lah pula misalnya itulah. Nah kemudian Yazidin, lalu setelah tuntung masjid tadi itu disambayangi orang banyak situ, lalu orang membentuk panitia ketuanya si anu, kemudian pulang sultan si anu nah ini ngaranmu sebuting-buting gak dibuat orang di situ, nama ikam nama ulah nih, nang duit ikam sampai eman tadi tuh kada dibuat orang sedikit pun di situ. Jadi artinya napa ngarannya tuh kada di ya ikam anggap boleh tinggal orang kayak Pak ya, barang tulis jadi bendahara kan guru aja, jadi anu kasih itu donatur katulis itu. Siap kada ikam mun kada dibuat orang apa-apa, diam sudah. Yang mun kawa dibuatkan apa jadi apakah di situ tuh, nah kan ulun nama ulah tuh masa ditinggal lalu ngaran ulun sebuting-buting. Muka itu jadi Imam Al-Haddad usah simpani dulu duit dulu. Kaina ikam bila ikam kada siap, ya tadi tinggal ngaran kita, masya Allah. Lalu bahasa cambat itu gini tuh. Demi ingat aku teh tahu lah semuanya tuh orang-orang kampung ada nama nyumbangnya, aku berataan gitu tuh. Apa ngaranku ditinggal ya, paling kadang ngaran masjidnya barang Masjid Al-Abrar. Nah misalnya ya Allah, napa kan ngaran anakku kali buat, kalau perlu ngaran Asmaul Husna tuh ganti lawan anak cucuku aja berataan.
Orang apa ngarannya Al-Alim, Al-Almanya ini ngaran Fatimah, Zainab, Hasan, kemudian pulang Junaidi, ada ngaran Tabuat, Skandar, ada seperanakan Tabuat di masjid itu ngaran Asmaul Husna tuh ada ngaran Tuhan, nggak ada ngaran Sidin Sapadang Sanakan, Saparanakan, kemudian cucu sing dibuat badatan keluarga situ. Mah orang tuh kacil ada juga Tabuat. Ini ngaran Tuhan, nggak ngaran Nabi kan aja. Misalnya tuh nah kayak itu Tuhan. Nah, jadi itu luar biasa Bang tuh perhatian Al-Imam Al-Haddad lawan orang nang anu tadi itu. Nah cuma ya turun alih banget kita yang paling gak ada kita napa ya belajar setengah dikitan gitu ya. Artinya kecuali darurat nang boleh menyambat kebaikan itu aja kuitan lawan anak itu aja, kuitan lawan anak. Nah, karena ini kok kada boleh juga Bang, cuma seandainya menyebut juga kada apa-apa juga, karena amun sawat kuitan menyambut kebaikan lawan anak berarti si anak ini luar biasa durhakanya orang tuanya. Karena kadada tadangar kuitan tuh menyebut kebaikan dalam anaknya, mulai menyusu, mulai ini nah. Jadi sampai gana tuh adalah kuitan kita semua ucapakan nah. Oh nah ingat tuh nah susun nah tuh lak tuh gen tuh SGM kamu hati-hati kan mau nanti kan bayar itu kan bisa nang kayak itu habis berapa juta aja nyakulahkan imbas sudah kawin lagi sudah. Kalau kayak pas kita hendak kawin lawan nang laki nih anu dinai odin jan. Kan sebelum melamar anakku itu ada mah itu hitung sudahlah sekolahnya di mana, kemudian ku makanin apa, takuni Bang dulu aku nih dulu tuh ganalnya tuh kadanya ganal wara tahu lah, terus yang unos saban subuh. Itu berharga berapa gadang buat duit ke sini 25 aja 25 tuh umurnya setahun kan habis sudah 25 tuh sudah, ini umurnya sudah 18 tahun kali 25 berapa pengorbanan jual anak kepian jan menyambat kebaikan seorang. Catat hanya dasar bujur ada 2 kaping buku nang kandal pengeluaran anak tadi itu. Nah ini jadi umumnya sekali mah isap tuh mah 10.000 nang nyusu saurang keluar Tuhan bayar juga sekalinya berhitung sekalinya. Satu semiliar kan gede juga kan dosa lagi bapak pengantinan ini menjual anak karena itu. Tapi kada ada orang tua nang kayak itu. Tapi kalau anaknya durhaka, kada ingat lalu orang kuitan, bahkan kuitan dilupakannya, bahkan dijahatinya, lalu wah itu nah. Anak kubu dalam parut kapulang ikam jan. Ini abah ikam dulu mencarikan duit mau operasi ini macam-macam nih nah sampai bejahit ampun kojar. Kada kawal lagi sudah, ikam tupang terakhir anakku sudah. Pada anak abah ikam tuh hendak benar mau ulah pulang tapi kada sanggup lagi sudah aku sudah. Ini berapa semalamnya? Anak buat ke pulang bahasa jadi ya anak buat namun kau aja. Tuh lalu itu karena sampai menghitungi macam-macam tuh ini sampai itu. Nah itu jadi ulama kita dimaafi kuitan nangka itu tuh dimaafi. Kenapa ya? Karena ini kada mungkin orang tua menyambut itu kecuali dasar keterlaluan si anak tadi itu. Ya lah kadang-kadang kuitan pun suatu sambat kebaikannya itu anakku lihat aja nakalnya luar biasa tuh. Mungkin apa? Kalau kenakalannya lawan orangnya masih gak ada apa-apa. Tapi kalau sudah kuitannya kada diingatakannya lagi bahkan durhaka buju-buju durhaka lo bisa sambat dari kuitan tuh. Itu. Yang kedua kuitan tuh kadang-kadang sudah umur tuh ya kalau sudah umur 85 90 lali sudah lali. Nah bayar sambat tuh nah. Baik sambatnya berarti anak ada berbuat baik warna apa anakku tuh bisa menggendang aku lo lalunya tuh aja anakku tuh ini aja padahal kita antari duit harus beri makan macam-macam itu pun dimaafi juga itu ujian lawan si anak tadi. Nah, jadi kalau nang lain daripada itu kita misalnya beri orang itu jangan Nabi sama muntah tuh ditaguk pulang bahasa haram hukumnya dan itu bisa menghapus kebaikan-kebaikan kita. Nah jadi ujian Nabi Sallam tanda orang nang beruntung itu alamatnya nang kedua adalah dia lupa kebaikannya. Ya cuma ngalih pang ini nang ngaran syaitan tuh pian syaitan tuh inya bila orang sembahyang dari situ inya kina mengatakan sembahyang umah pian tuh para rajinnya sembahyang pian tuh bagus sembahyang. Nah, lalu akhirnya kita bila sembahyang sunat di luar laju bila sembahyang di hadapan orang Allah bagus tuh. Bagus rukuknya pas 3 kali bacaan subhanallah subhan rabbiyal a'la pasehnya jualanya. Menjadi imam nah itu kasihan orang dibelang-lang yang tasbih lambat banget subhanallah walhamdulillah wala ilaha
Wadah orang nan di luarnya subhanallah subhanallah subhanallah. Hanya sidin imamnya subhanallah. Supaya tahu tuh bacaan ku ni bujur gitu. Dia orang sembahyang itunya. Orang nang berilmu bisanya sombong, dibuatinya sifat kenal oleh si iblis tadi. Pokoknya iblis ininya saraba bila kada sanggup, kalau orang alim juga nya. Orang nang penyumbang, orang nang murahan macam-macam. Ya tadi di sisi kejahatan ini yang menyambat tadi itu mudah ketujuh mengungkit kebaikan tuh. Kecuali untuk pelajaran, untuk memberikan pelajaran lawan orang nang pemalar misalnya sekadar tahu aja situ ini sugih tadi kan malwara duan lalu ini akuan berataan aja. Nah mudahnya karena kita ada nah hendak kita pelajarakan lawan orang nang kita bawahan kita nih kada paham ya kada bisa mengeluarkan kada bisa, padahal sini termasuk orang nang berduit misalnya, lalu kita bertampai menyumbang di hadapan sini tadi itu aja sebagian ulama bagi menyebutkan itu kada apa-apa supaya inya supan mah ini aja 100.000 nah aku 200 aja, nah bagus aja kita kayak orang balelang ta satu harga ayo 100.000 ayo siapa lagi aja untuk kebaikan itu disuruh aja kita 500 kita wah kok rugi kalah 500 1.000.000 aja padahal wadai mari wae disumbangkan wadai pengantin harganya misalnya 50 tapi nangarannya orang hendak pas tadi kalau khairat itu disuruh maka memancing orang-orang sugih supaya mau bersedekah itu bukan termasuk riya, bukan termasuk di kita panggarannya bisikan-bisikan syaitan tadi itu. Nah mengatakan lupa dengan kebaikan-kebaikan yang telah lalu sehingga kayak jauh lama jakanya orang telah berbuat baik ini nang kayak orang behira dia gugur sudah. Nah, behira itu ada lebih kisah lain behira masya Allah genal banget tahiko tadi tejar wah tadi aku semalam behira genal juga kamu ada deh orang berkisah nang kayak itu tuh sudah mun ada yang nama kisah paling orang mah pecek hidung orang aja wah itu jadi kisahkan kira. Nah mudahnya tuh nang kayak itu nang artinya ulama bahari itu istilahkan tuh seperti orang buang hajat ya kada ada berkisah orang. Nah ya cuma ya tadi tuh Bang jangan juga kita takutan berkisah akhirnya parah lalu hendak aku memberi masjid, hendak aku menyumbang makanan saban subuh Jumat, saban kalau aku bayar sambatnya, dosakin ya. Kada jadi sampai seumuran kada suam beri orang makanan kena. Biar aja dulu nya syaitan itu tuh mulai kita amun kita ngarannya, amun kita biasakan lalu kita menggawi juga masih kada lagi nya sudah. Masjid kada muka masjid sampai tujuan nyari ya, muka masjid sampai di ibadah. Turun aja. Ikam ria juga aja syaitan ikam ria tuh nah tapi ikam tuh bergambar gajah berdangkak paling tapihnya tuh nanya pulang hadap ke muka pulang capnya aja kalau sedih paling aku bukan karena niat nginton tuh aku nak sembahyang niat mensyukur nikmat niat orang mah hendak capnya di belakang terserah orang di muka di belakang enggak jadi yang penting kita hendak sembahyang hendak mensyukur nikmat karena dapat tapi hanyar misalnya dah sombong dia syaitan sombong kada ento terus lagi sudah 2-3 kali kita tolak tinggalakannya lagi sudah. Tapi bila kita boleh kena ragu-ragu buatinya pulang ya nang kada tahu turun-turun tuh ke masjid tuh ya nang takutan ulun sana kayak ke masjid gitu hati kada bersih ya hati kada bersih sekoler mah ada hati bersih guru aja gini insyaallah turun aja gini bila bersih hati tahulah kita sedangkan syaitan ini bila kita kada isi ibadahnya makin besarang di hati kita tapi bila kita bawa berzikir bahwa kita sembahyang berjamaah ini disertai malaikat nang banyak di hati kita nih sehingga kita lalu tabuka kebaikan apa ya karena kita melaksanakan tapi amun kaina makinnya seikung aja syaitannya cuma nang itu nang kayak hadangan gananya seikung aja di awak kita nang ini nang itu Bang kita menjaga syaitan tadi nah kain aja dulu insyaallah kita mau sudah bersih mau sudah pina lunas mobil segala rumah lunas turun naikin aja lunas beratan tuh umur berapa itu 56 lunas sudah pensiun lunas sudah ya Allah ya lawas benar imamnya sama subuh Jumat tuh lijar enggak biasa sampai yang subuh Jumat lawas imamnya pakai uang sampai subuh Jumat kayak itu ayatnya tapi tak seorang sekali sampai kada suah turun akhirnya langsung pas takana subuh Jumat siapa imamnya tadi pada ya kan jangan lawas lagi ya lagi aku aja minta orang aja sadang aja guru dengar kalau aja bila orang tuha ada orang garing itu imam jangan lawas itu hadis Nabi yang tahu lah aja di padahinya hanya sekali setahun turun udah bawa padahan sudah
Jadi kita maklumi sudah bila subuh Jumat tuh surah sejadah. Nah itu sudah. Jadi pian siap-siap aja di rumah tuh mangasai minyak tahun dibatis dulu. Kalau bawa kursi dulu. Ini pecangan lawas nih imamnya nih. Kalau pina mengantuk mah ya dihigit tihang aja kayak nah. Sandar. Allahu Akbar tahajud. Nah itu sudah, dan itu sunnahnya sudah. Sunnah nabinya tuh. Jadi anak nang singkat, anak cepat sembahyang zuhur aja sini. Zuhur insyaallah ayatnya kadang jarang ulun banget Ustaz atau Ustaz kan baca Yasin ya Yasin kuliah juga ya dengarkan subuh nih zuhur asar alam nasrah ya kalau kuliah itu bang sudah nah Allah Akbar nah tapi amun kada biasa kita karena syaitan tadi membisiki akhirnya imamnya disambatnya kada bisa padahal hanya sekali turun udah bayar sambat sudah yang lah. Nah, seorang juga tuh yang sudah uyuhnya, sudah mingkal, awak mun sudah lapah hanyar. Ya Allah ulun turun. Nah, apa aja tuan sisanya aja lawan aku lagi. Ikam nang waktu gagah ke mana? Coba kalau kita mulai wah ini sembahyang. Jadi mun ada orang lawas juga santai aja. Ya. Kayak Tirmizi alhamdulillah ya kada kawasin anu berdiri berduduk boleh aja nah. Mulai dahulu sama makna nih jadi kada pernah tak sambat nang imam menyabubungulan nah kelawasan lah ini kada bisa nang kayak itu kenapa biasa sudah nang kayak itu sudah setannya nih kada kau apa lagi sudah kenapa ya karena kita biasakan nah jadi amun kita mahadang ikhlas jalan tadi itu kada bakalan beramal kita kada bakalan beramal apalagi kita melihati kerusakannya kebaikannya kada dilihati nah kayak sembahyang ke masjid gitu ya begayaan wala kanakan ya mahadang ya kanakan kada begayannya tulis ya kanakan sembahyang di TK situ aja ente husuk kan sembahyang mana mahadangin nang kayak itu kita kadada maka generasi kita ini kanakan cuma ya paling kita begayan cukup aja gitu berarti abahnya ya tertawa dah abahnya mencangangi lawan menagur nah Korea kita menagur abahnya ucangangi siapa tadi nagur anakku aja nah ya. Nah tapi kan ada jual, nah kayak itu kita kan ada jual, yang itunya biasa aja ini sudah. Nah jadi cari manfaatnya. Hendak tolak bermaulidahannya, bercampuran, nakian bibinian ya, lawas ininya. Nah kada deh kita hendak nang turun kebaikan kada ada lagi sudah. Itu suara bahasa syaitan itu, ya, bahasa iblis itu kita. Ya walaupun kita bisa jawaban kayak itu hati kita itu sebenarnya karena orang mukmin itu aja nabi kita bukan seperti itu padahal tapi karena kita ini sudah biasa hantunya di dalam hati ini ganal banar lalu kadang-kadang keluar sampai nyaringan masih gitu itu tuh terganggu orang bayangan ya terganggu kanakan anaknya guring aja abahnya nang ada guring yang bahasa nang seperti itu adalah bahasa orang-orang nang lemah iman itu aja sudah. Nah, kita paling kada turun ketujuh barang senang barang walaupun kada pernah hadir juga tapi senang tapi itu bahaya kita bahayanya apa ya kalau kita kada umpat orang nang beruntung tadi itu nah dua jadi jangan menghadangi ikhlas beramal itu turun aja terus insya Allah ini hilang aja nah pengarannya nah kayak kita baca yasin lah yasinan tuh ada kapian lagi ini sebelum baca yasin tolong Ustaz setiap kali yasin pian pada kelebihan baca yasin ya 5 menit ceramah dulu supaya tahu buahnya ada lagi kita nangka itu sudah ketika kita yasinan malam Jumat atau nampak langsung bagi yasin ada kapan pahalanya napa baca yasin kan ada lagi pahala sudah tiap malam Jumat setiap kita hendak baca yasin udah dah ada aja tukang catatnya ikhlas tuh langsung surangannya sudah datang inya kada ada lagi orang sudah apa gajinya kira-kira apa pahalanya kada ada lagi nangka itu sudah karena kita kebiasaan sudah seperti kita makan dolah bila pagi bila parut pina padi lalu bermasak itu ada kesalahan mahadangin apa kelebihannya bermasak nah apa kelebihannya kada ngopmi lagi sudah ngopi lain ma'anomi ngopmi ada kan nasi umanya aja dada jam kayak toko ma'anomi marah aja kada lawas kawinan juga ma'anomi ya kalau dikira umanya ini ma'anumi ini manghukmi sakanya ma'anumi juga jati juga itulah nah kan nasi ya setiap kali laki bertakun nasi ada terus terus jadi kayak itu kok ma'anumi aja ya mana aja tuh ada mie banyak aja kayaknya kan dikira anu di dapur hanya keluar seminggu kemudian beranakan 6 bini bini nang kedua kenapa ya ma'anumi sekalinya entah tuh hari rumah ya lah ma'anumi nah
Itu jadi jangan mandang kita ikhlas, gawe dulu kita, kena ikhlas itu datang aja kita. Lain kayak orang salafus saleh nang bujur-bujur nang kawa melihat syaitannya, itu kita ini kadang melihat syaitan karena syaitan ada aja di dalam awak kita. Madengin syaitannya hilangnya, ini adanya hilang ada aja sampai ke mati ada aja, cuma ada nang bakalah syaitannya. Malaikat ini nang kuatnya, karena kita mulai lagi halus kita lahir dua di anak Tuhan, sebelah kanan malaikat, sebelah kiri syaitan, itu sudah ada sudah itu. Sampai kapan tugasnya syaitan ini malaikat? Sampai kita mati. Kalau sudah mati, ada riwayat menyebutkan syaitannya mati juga. Ada madahkan apa ngarannya pindah kepada nang lain, tapi di riwayat namanya menyebutkan tuh kada ada lagi sudah, bila sudah meninggal habis tuh sudah pindah tuh sudahnya. Kemudian yang ketiga, ujian Nabi alaman orang yang mendapat keberuntungan itu wa nazaruhu ila man fauqahu fiddin. Orang yang dianggap Nabi kita beruntung dunia akhirat ini adalah pandangannya kepada orang yang di atasnya fiddin pada masalah agama. Dia selalu memandang orang yang di atasnya daripada masalah agama. Artinya kita ini beribadah, kita lihati kai dari masjid, masjidin kawa ke masjid. Nah, gitu-gitu sih. Masa aku nang olahraga setiap hari ke hulu sungai aja, ngulur kemana-mana nih kada kawa aku. Si dinang tua aja kawa aja. Pandang agamanya, pandang masih anu aja tuh nang jauh aja datangnya ke masjid, masih anu aja kawainya ini macam-macam. Nah, lihati orang nang kayak itu nang tinggi, anum-anumnya inyahan luar biasa rajin-rajin. Masa aku nang Tuhan nang kayak ini, nah mudah kayak itu tuh. Masalah agama, tahannya ini duduk situ macam-macam. Kita kada tahan, rugi aku. Nah, turun tuh ini, lalu inya bersaing. Nang miskin aja inya hati. Nah, menyumbang banyak, nang miskin aja waninya bawa makan ke rumah, nangnya usahanya tapi kelihatan pina bagus saja inya. Masa aku nang nyata-nyata diberi Tuhan rezeki banyak ini kada kawalo lalu aja kita. Nah itu tanamakan di hati, maka dia akan gawian tadi, maka orang itu ujian Nabi kita alamat beruntung dong. Nah, jadi pandangan kita kepada orang yang di atas kita dalam masalah agama. Si itu alim kan depang pada cuma kayak orang alim sifatnya bagus ini. Masa kita orang alim nih kada kawa. Nah, mudah kayak itu tuh. Kan jadi napa ngarannya? Kalau orang masalah agama kita ini beda dahuluan aja. Nah, jadi makanya gunanya kita bakawan lawan orang-orang alim, bakawan orang saleh-saleh. Nang kita kada saleh ini tak umpat jua kita. Nang kita kada alim tak umpat jua kenapa? Ya karena pandangan kita lihati orang-orang baik terus. Nah, ini menandakan orang tuh beruntung jenazah kita. Tapi kita munang kita nih membalikannya kena. Wa nazaruhu ila man dunahu fid dunya. Dan yang keempat tanda orang beruntung itu jenazah kita pandangannya kepada orang yang di bawahnya daripada masalah dunia. Nah, kalau masalah dunia kita kada usah gen terlalu macam-macam. Terlalu canggang ke atas tuh kada usah sakit gulu gena. Ya lah, marah nak seadanya aja. Tapi ibadah kita alahan padanya tadi itu. Tapi ibadah kita nomor satu kita. Untuk masalah agama kita harus maju terus. Nah, kita lihati orang-orang nang kada kawa aja kawainya. Itu masalah agama kita. Tapi kalau masalah agama aja Nabi, orang nang beruntung itu pandangannya dia melihat ke bawah aja. Ada aja lagi nang sakit, ayo omanya seadanya aja gini. Yang penting pian kawa sembahyang. Kau 4 yasinan seminggu sekali, ya abah pun kau membayar yakan sudah. Kalau usah melihat kenapa bini imbah tulak pengantinan undangan DPR di hotel undangannya. Nah, buhan ibu-ibu sosialita, ibu-ibu buhan nang acil-acil jablay nang acil-acil nang sugi-suginya sampai ke siku amasnya aja. Kalong belang nang setengah pikul. Nah, kering-kering gini besu tangan. Kering-kering ya. Bini seorang galang getah wara galangnya. Kalip. Atau nampakana amas nang ini amas nang pengarnya itu nang lain asli juga misalnya Singapura amas nang anu aja misalnya nang ada nang aslinya kita seadanya baju pun kita harga 150 aja orang harga 500 setengah juta orang baju nih mbah bulik nang tadi itu langsung merangut sampai ke rumah duduk ada lagi babi rangkang behiring orang lagi sudah semuanya duduk buju-buju kan gugur melihat kalau pian tadi jam kecewa ulunan pian aja 10 tahun kawin ke depan ingkatan lalu aja rumah tuh nah kayak itu aja ini melihat hotelnya tak hotel yang dilihat
hotel neng ini kau telanjang di situ salah. Kau kita nambah guling-guling bermobilan kan kawas itu. Oh ya rumah seorang tapi rumah seorang ya lah misalnya tuh seadanya aja. Pokoknya bulik ini kita langsung ke Untapura, Waramas, langsung tumbuh huban di kapal anak laki. Nah jadi laki. Nah aku bilang para ya banyak aja nah hendawan ulun bahari banyak aja mawi ai sudah dahulu. Keluar mantan bahari pulang kisahnya padahal ada payu lagi sudah. Sudah anak muda empat misalnya cuma kisah aja nah jadi lalu akhirnya bakalahian mengisahkan kisah itu pokoknya belakang itulah kan tahun lagi ya nang besalawar bakunci tadi itu kan tahun lagi kewajiban gak ada digawe lagi sudah bayar tapas sekoler hendak menuruti orang tadi itu nah ya bini orang lakinya DPR ada nang itu bos batubara ada ini bos seorang bos kenapanya nah kan ada bos kada ada pangkat lalu bungol salawasan bos nah kada ada kita nih besi usaha tetot jual sayur layo sayur saurang kada bisi duit nah itu paling 200 di kantong ya 50 ini batagya amas macam-macam isoknya setrok nang laki ya nang berajin ke masjid 5 waktu ke masjid terus di rumah bermamain bini terus di rumah sampai subuh ada boleh sampai siang jadi ya firman ada boleh apa nyaman di sini gitu aja nyaman sini aja sini nyanyi tenang ibadah luar biasa ulun merasakan di rumah perang terus ya lah nah bini ini hendak tinggi bini Presiden Jokowi aja permintaan lah pada bubuhan jenderal lagi sudah hanya sekali tuh lapangan jadi kayak itu jangan dibawa pengantinan lagi sudah bila ada undangan di hotel di undangan langsung sugi udah anak aja dibawa bini ditinggal aja ini bahaya ini ke atas terus matanya cangang ke atas ulu sakit kena apabila tulak pengantinan libur semingguan nang bini kan memberi lagi sudah dilanu pada akun lupangnya sarapian aja ulun pian di kamar ulun di luar aja nah sampai kasih tuh kewajiban seorang ada tagawi lagi sudah misalnya tuh yalah makanan bu kada buyah lagi hambar terus kenapa yuk karena tadi tuh cita-citanya ini melihat nang di atas lihati gawian lagi tuh di dompetnya lihati nang ada situ duit harga 50 nolnya hilang pulang sebelah kada berduit ya tuh nikmatin apa ada aja ya Allah alhamdulillah balaki kayak orang jua ya dihirang tapi harat ya Allah kada usah melihati hartanya itu kada usah dilihati anak kayak orang jua sampurna sudah kawah aja minum teh seminggu sekali ya Allah misalnya tuh nah lihat ke bawah aja amun kita ke atas terus ya nang dua laki bini pas pulang itu ayo abahnya ulun ikhlas saja pian hendak keluar ke mana setahun kada bulik yang penting bawa duit ke rumah apa ulun siap aja ulun tahan aja yang penting bawa duit ke sini aja ya nana jauh tulah kemana-mana kada ada apa ngarannya tuh jarang macam-macam kita nih tak tinggal pengajian tak tinggal sambil berjamaah Jumat pun kadang-kadang satu ya supaya jangan munafik wara lagi sudah artinya mau 3 kali munafik jadi ulun seminggu sekali kena bisa sampai 3 kali sampai yang Jumat dulu aja sebenarnya kada munafik ulun ya ada lagi sampai minggu 4 kali Jumat kada lagi sudah hilang amaliah kita gara-gara hendak melihati orang yang ke atas tadi itu hendak kita menuruti bisi mobil pokoknya akhir umur kita paling ada Alphard bisi di halaman aja apa Alphard yang itu aja mengaridit belum bayar lagi misalnya cita-cita tinggi benar dunia tadi nih sehingga wani kada bayar sembahyangan wani kada pengajian wani kita meninggalkan keluarga macam-macam demi untuk kehidupan kita tadi itu dibunguli dunia ngarannya mati kita nih ulun mikirkan mati nih nah kita maka banyak benar ini matian orang sudah nang sugi-sugi dulu garing lawan kada lagi mati juga kada bahabar guru aja kada berkisah kayak gini macam-macam ya tadi mulnya bini bunga pacangan kawin pulangnya harta jadi warisan anak jadi yatim gitu bang sudah nanggesan kita ke kubur nih apa ada lagi sudah ada amun kada membawa seorang juga kita namun sudah kita tua sudah misalnya tuh gawian pun anak ada lagi sudah macam-macam udah nukar tasbih aja sudah nukar burda nukar yasin kita berniat aku anak bayi tikap di masjid zuhur jam 12 sudah di masjid subuh misalnya jam 3:30 sudah di masjid sudah mahadangi malakal maut aja lagi mahadangi HP tinggal sudah ada lagi urusan dunia tuh ada lagi sudah siap-siap dijemput aja lagi sudah siaplah kita lah mau dijemput orang lah muka kayak apa dulu aja itu ibadataan ya lah kayak aja dulu banyak aja anak-anak nang lain banyak lagi bermatinya ya kayak itu kita
sudah meninggal dunia, coba kita orang kadang-kadang asa sedih itu kita mati kita ini kan diangkat orang macam-macam. Semalam pelai hari ya Allah tetamu Bu, pelai hari ini ada orang berobat ya. Guru aja, selama nih. Pian dulu gini guru aja siapa guru aja? Tuan guru, nama obat nih. Guru Supian Kalayan. Nah, tahu guru Supian itu kan tuan guru ganasi itu. Joko garing sih dia sekalinya. Amun garing nih lah. Untung besi anak ada anak empat kawan, anak buahnya kata dia lagi sudah sudah garing kita siapa lagi itu garing aja nyar bah meninggal dunia sarwanan ke masjid ya misalnya sarwanan padang sarwanan tuh orang datang ke rumah kubur kita nang di sana tuh ada lagi bini kita pang malam bulik juainya sudah anak kita pang baca yasin tinggal yasin tinggalnya nabah baca seorangnya ada lagi sudah amun kita kada banyak besi amalia tuh lah nyata sudah kita miskin di sana sudah muka ada bersiap-siap ngelawai ini sudah. Nah, jadi napa ngarannya tuh? Jangan sampai kita melihat ke atas lawan dunia sehingga kada ingat lagi sudah, kada ingat bulik lagi sudah. Rumah kita nang asli itu bukan rumah nang di sini. Rumah kita nang bukan kita diami ini kada ini sekedar kita singgah warak menyewa satu mat aja. Karena bila sudah ujar malaikat, Paji, Pak, Bu, ayo sedang kita bulikan sudah. Siwanya habis sudah. Bulikan. Amun kita kasih sayang kada jangan boleh ini rumah ulun lain yang bakal karasan tuh bakal rasana kada kawalag mati ngalih benar sih dan kabaka kenapa ya banyak nang ditinggali lagi banyak nih nang kada beres urusan lagi mun aku mati kayak apa tanah kayak apa anak kayak apa ini itu Pang tapi kalau orang kada banyak bertinggalan aja jangan saraja mati langsung ya sampai ke situ rusugih di akhirat kenapa ya banyak bersimpanannya banyak ATM segala tabungannya di akhirat tadi itu. Nah jadi sadar-sadar kita ingat ya Allah jangan saya lawan gurunya nama nyampaikan itu hari sambat ya nyindir aku sakosi kan ada bahasa sindiran cuma menyakana alhamdulillah ya Allah menasihati diri kita aja di kita ini nabarataan kena matinya tuh nah kita membuat apa kita sudah meninggal hari kalau warga bulikan padataan saban malam kabini kita baca yasin dedeh sembahyang malam bahkan ini malah tipian wara lagi sudah nggak ada kai yang mengatakan bila menuju hari ini menuju hari belum jangan nggak mau kada dinyatakan kada tahu apabila paling sampai 100 kita sudah mahal-haulnya tuh haul jamak wara lagi sudah yalah haul jamak itu kan menjamak banyak mana nang dibaca akan yalah nah makanannya dudul kasihan kai-kai nang karas-karas tadi itu nah jadi mana aja laki tuh nah duitku banyak aja ubah pakai duitku pang tuh nah apakah ayam kah kambing apakah kadanya aja bila orang mahal tuh aja sesuai makanan sidin apa aja amun sin ketujuh bubur makanannya aja bubur taruh saya lagi makanan sudah nyanya arwah tuh ketujuh makan apa aja itu makanannya sin makanan sidin makan sidin yang wadah becalap aja nah itu lagi nah jadi kadang itu tuh bid'ah itu salah itu salah itu pendapat itu jadi nang bojo tuh semakin banyak kita memberi makan semakin kanyang orang makin orang bebacaan orang senang ikhlas paling guna pahalanya sudah dua kali muta tasbih sih nah la ilaha illallah la sabi malih hati ke dapur kada ada bau-bau juga masih sindok kada mangkok-angkot dia orang misalnya tadi nukar di luar wadai-wadaian nukar silakan ini nang makanan pembuka kada ini bang salah aja langsung sudah orang iya sudah pahalanya aku tarik kembali ya ada jadi aku mengirimi pian yang ngirimin anu aja nah ada ikhlas artinya tuh sedikitannya dapat tapi bila orang nang Masya Allah makasih Bu makasih aja Masya Allah makasih berataan yang benar aja itu nang di dalam kubur ini banyak benar dapat pahalanya orang ikhlas membaca pulang nah itu jangan berpendapat kayak jadi bila makanannya sidin nang bubur ambul bubur makanan aja punya makanan sidin nang ya itu jadi kalahin itu amun nembak kuah guru kene banjir kuburan aja kadanya juga ada danang kayak itu tuh yang bila bak kuah aja kena anu basah di dalamnya itu lain pulang alamnya lain pulang tuh alam akhirat sudah mun wah ini mati musim banyu dalam misalnya nah banjir juga aja karik ditarik kurang ya lah banyunya tadi terus karing sudah amun sin dasar kada besi amaliyah macam-macam kada ada yang mengirimi macam-macam banjir juga di situ bukan karena kuah gangan sup kada warna itu ada itu ya tadi koler mengeluarkan murahnya ya tadi wadah mari bacacap tadi itu nah karena sidin anu jakat tujuh wadah mari makanannya aja kemudian sambungan-sambungannya insya Allah bisa di minggu akan datang insya Allah
Nah, mudah-mudahan ada manfaat. Kemudian kita bertahlil di luar aja, kita sedikit bertahlil kepada almarhum Hajah Tengku Saufiyah binti Tengku Gembuk, kemudian Hajah Husnah binti Yusuf sampai yang Isra, kemudian bertahlil di luar sambil makanan kira-kira ada.